Hei zien v'r weer ouch 'n prachtige wagel aonkómme. Wie zeet, op Mestreech gein praalwages, zeet die luuj. Volges mich zien dat de Mosasaurus oet Sint-Pieter. Mèt prins Lou d'n Ierste. Bovenop de wagel. Inderdaad, 'ne prachtige wagel, Odin. Dank je, tot ziens. En we wensen jullie een hele mooie vastelaovend toe. Groetjes door, vastelaovend samen. En noe heet Sint-Pieter zich in alle bochte gegoeid óm d'r weer get sjoens van te make. Dat is good te zien. 'n Hiel levende vastelaovesvereiniging. Nummer 5 hadde ze. Of höbbe ze d'r van gemaak, kin ich beter zègke. Jao, jónges, lekker doorloupe. Kiek die soepmoosbeestjes die ze allemaol op de wage staon. Prins Lou, nogmaals. Oet Sint-Pieter, de Mosasaurusse, geweldig. Toch, Betty? Absoluut. Jónges, gewoon.